Inilah kami DMX Team, dimana selagi masih ada pekerjaan kami harus semangat dan disiplin. Tidak peduli siang malam, kami siap untuk beraksi. DMX mantap. Jadi guys, HM 10.000 tapi bersihnya bukan main. Bersih ya, kering. Ya, tidak ada satu tetes air atau oli pun di engine. Tidak ada solar-solar membasahi. Benar-benar bersih, terawat, kering. Coba lihat, perhatikan ya. Dan tetap masih menggunakan coolant ya, warna hijau ya, coolant masih ya. Kabinnya lihat bersih ya, sedangkan lahan yang dikerjakan lihat kotor semua, tapi alatnya tetap bersih ya. Ini salah satu contoh operator yang harus dilestarikan ini, yang harus ditiru, karena kebersihan sebagian dari iman ya. Nah, kalau bersih seperti ini, nah, sudah pasti nanti alatnya akan awet. Coba perhatikan, mana ada tetesan oli solar, tidak ada ya. Oke, DMX mantap. Halo guys. Halo pemirsa, ketemu lagi dengan saya di DMX untuk final check dari PS 2000 periodical service setiap 2000 jam. Kita untuk setelah pergantian semuanya, maka kita harus lakukan namanya final check, yaitu pemeriksaan. Kita lakukan pemeriksaan pada monitor dan pengetesan gerak atau atraksi dari alat. Oke, selamat menyaksikan. Wah, AC-nya dingin sekali pemirsa. Untuk mematikan engine pada Sumitomo biasakan 5 menit setelah idling ya, agar turbonya awet. Oke, sekian untuk pemeriksaan dan alat kita vonis good ya, karena semua tidak ada error, pressure tercapai dan kinerja oke. Oke, sampai jumpa. DMX mantap. Halo guys, ini kita dengan para penghuni
Dumai. Seperti biasa, ya kita setel sedikit engine-nya. DMX, mantap. Guys, kami sudah sampai di pelintung tempat rekreasi guys. DMX, mantap. Guys, coba dengar suaranya guys. Ini kita bukan ngarang, kita ada para saksi-saksi. Ya, Pak. Bagaimana Pak? Mantap. Bagaimana Pak? Mantap. Pak De, biar Pak De. Mantap ya. Oke. DMX. Mantap. Alat Pak Haji Soleh 210 sudah selesai kita servis. Alat Pak Tarmizi, Haji Tarmizi, troubleshooting suara mesin kasar, kemudian ada asap hitam, sudah kita setel dan bagus. Lanjut berikutnya kita akan coba lihat ke duri, ada alat 210 mau kita cek. Tapi kita lihat dulu soalnya ada customer kita di Serapung benar-benar membutuhkan pertolongan kita sebagai mekanik ekstra. Jadi kita dahulukan dulu karena awal kebangkitan kita sebagai mekanik, kesuksesan kita itu karena orang-orang yang sudah membantu kita dahulu. Jadi kita prioritaskan mereka-mereka yang memang sudah berusaha maksimal, benar-benar sudah berusaha maksimal menggunakan mekanik lokal. Namun ya mungkin karena memang namanya skill itu butuh proses, ya belajar itu tidak mudah, tidak instan. Kalau memang saya harus turun ke lapangan, ya apa salahnya? Kalau memang beliau butuh saya akan berusaha semaksimal mungkin. DMX, mantap. Oke. Seperti biasa, sebelum kita masuk lokasi, kita selalu P2H kendaraan kita agar siap untuk perjalanan jauh. DMX, mantap. Mantap ya. DMX, mantap. Halo guys, jumpa lagi dengan saya Denny DMX. Kali ini kita akan servis 10.000 unit Sumitomo eskavator. Ya kita lihat sendiri ya, bersih sekali. Lihat, mesinnya masih kering, terpalap semua kering, wangi seperti baru, tidak ada error selain 420 alarm, 087 fuel system. Ya mungkin karena servisnya telat ya. Dan ini 9968, ini adalah HM-nya ya. Oke. Kita akan lakukan pemeriksaan. DMX, mantap. Langkah pertama adalah kita harus melakukan penggantian filter. Nah, ini adalah fuel filter ya, sedang dibuka oleh mekanik kita. Ya, penyebab error dari 0087 adalah ini sudah retak, udah fatigue. Guys, untuk buang olinya saja masih menggunakan selang. Oke. Jadi harus seperti ini ya merawat alat ya. Biar laju dia.
Walaupun spare partnya genuine, Anda pasti tidak akan rugi karena ya sesuai dengan yang didapatkan. Nah, perawatannya bersih. Nah, seperti ini. Nah, ini yang punya alat pasti senang. Operator pun nyaman. Mekanik apalagi. Oke, DMX. Mantap. Nah, ini juga harus rajin dibersihkan ya. Biar AC-nya awet dan tidak overheat. Kalian juga lihat kan? Kawannya ya. Oke ya, perhatikan ya. Oke. Bersihkan ya. Oke. Lakukan penggantian oli pada swing machinery, yaitu oli dengan genuine standar gear oil GL4 oli 90 ya, sebanyak 5 liter. Oke. Perhatikan tanda pengisian oli pada sampai ke titik ini ya, di sini ya. Sampai ke tanda lubang-lubang itu yang paling atas ya, untuk level oil swing. Oke. Pada HM2000 periodic service 2000, lakukan penggantian pada return filter hidrolik. Ya, kalau ini untuk pengisian, yang ini untuk return filter. Filternya seperti ini ya, teman-teman. Selalu gunakan genuine part Sumitomo ya. Oke. Ini adalah penggantian pilot filter pada hidrolik dengan menggunakan kunci shock 19 ya. Masukkan ke bawah sini. Ini dia spare part ganti yang barunya. Oke. Genuine Sumitomo. Langkah berikutnya, lakukan penggantian pada filter pernapasan atau namanya adalah Element air breather ya. Selalu gunakan genuine part. Oke, spare partnya seperti ini. Halo pemirsa, setelah kita servis, tadi HM-nya masih sama 9968. Ya, errornya tidak ada lagi ya, diagnosa 1 tidak ada lagi muncul error ya, setelah diperbaiki oleh DMX team. Oke. Sekarang kita starting ya. Kita masuk menu CHK. Kita lihat berapa RPM-nya. Oke, Pak. Belum penuh lagi. Tapi udah hidup apa pompanya, Pak? Udah. Nice. Kita lihat ya, normal semua. Coba kita hidupkan. Hidup Pak ya. Dengar suaranya ya. Oke, suaranya lihat. Tidak perlu start panjang, startnya langsung sekali jreng langsung hidup. Ya, RPM-nya lihat 9.000 ya. Flow-nya 738 ya. Power 49. Ya. Ini di posisi A. Ya. Sampai 1600. Posisi H RPM masih sampai 1700. Posisi SP sampai 1800 ya. Oke. Tekanan pompa coba kita lihat. Masih normal 36 ya. Sampai 37 ya. Alat kill HM 9000 tapi pressure masih bagus. Oke. Coba kita lihat arm out. Ya, normal ya, imbang ya. 36 37 ya. Oke. Anda dengar sendiri suaranya bukan? Ya. Long arm ya. Macan long arm. Jadi percayakan servis alat Anda kepada Denny DMX ya. DMX Service Team. DMX. Mantap. Ya, untuk pengisian oli penladrep, ini lubang drain posisi di bawah. Ini 90 derajat ya untuk tempat pengisian, oke? Nah, kita akan melakukan pengisian oli penladrep. Cara pengisiannya seperti itu ya. Ya.
Diisi sebanyak 5 liter ya oli pelepasan drip ya. Dibuang sampai habis baru dilakukan pengisian sampai meluap daripada lubang yang di tengah 90 derajat jaraknya dari lubang drain di bawah. Mantap.